Tapos, DZKI, Radyo Ronda, hatod sa sendo ni Councilor Architect Sunny Maestrado. Yahoo! Sama mo na! Magmuya-muya kita! Online na, radyo pa! Ay, good morning po sa mga parantabay niya to. Pasensya na po kamo. Nagahabol kita kan oras. Huli man daw at magaling, huli pa rin. Salado technical si James Oko. Sa transmitter si Joanner de Villa, Senman Rodel Cesar. Ako man po si Philip Barasan, ang sendong mga kaibahan digdi sa programang Magmuya-Muya Kita. Atod sa sendo ni City Councilor Sunny Maestrado kana siyudad nin Iriga. Hey, good morning sa mga parantabay niya to dyan sa downtown area kana siyudad nin Iriga. Digdi sa bilog na Rinconada area sinman na probinsya nin Camarines Sur, dyan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay. Kumusta po kamo? Suudma, yaon kita duman sa Barangay Lourdes sa Banawan kana Buhi. Di punong Barangay Welibong Nieba. Sinman ki dating punong Barangay Ramon Mondet Lesitibo. Good morning sa pamilya Lesitibo dyan po sa Barangay San Juan, digdi sa siyudad kan Iriga. Dakulang pamilya pala na pamilya Lesitibo. Bako sana dyan sa Barangay Lourdes sa Banawan kan Buhi. Magin digdi sa Barangay San Juan, siyudad kan Iriga. Mga gwapo asin magagayon. Pinasawaan kita nin ginalon na red wine ni dating Kapitan Mondet Lesitibo. Mga imported pambihira niya. Kung inumun ini kani karon nagbabaha. Ginalon ang red wine. Mga branded na red wine, mga imported. Ini sana ngayon inumunta sir tanganing swertean sa tuyang lawas. Sa ngunyan ngayang mga panahon na nag-iedad-edad na dapat an inumon bako ng purog pambihira niya. Maray kun arog ken an na dudumanan ta sa mga okasyon da daing gayo ma lalaspag ana sa kuyang hawa. Sabi pati ni Mondet ngaya ang ibang mga politiko digdi sa Banawan kan Buhi mga overuse na. Bira niya ako. Ikaw pala mga politikong overuse. Ako ngaya unuse. Taday pa ngaya akong gayo nagagamit sa politika. Kunyan ngayon pagkandidato ko ngayong vice mayor sa Banawan kan Buhi. Ini nga darah kan gusto kong makatabang man sa Banawan kan Buhi. Sinasabi nga first class municipality ang Buhi. Dahil man nga ang gayong nahiling akong kauswagan kan Banawanin Buhi. Mayo man yang pagbabago. Ultimo nga ning ang Antinampo Provincial Road kahayapit sadit. Dahil naasikaso kan probinsya, pigpaparapagana mo yung manyadig diyan, pamilya Villaperte, pambihira niya ako. May hinanakit sa pamilya Villaperte. Kaya kasudma, nagabot niya sa dalagan kan politika sa Banawan kan Buhi.
Dakol lang yung mga nagturukaw na alkalde, abot niya kay Mayor Marja Ginilio, halos maayo man niyang pagbabago. An Banwaan kan buhi, nasabi sa nang first class municipality ay pambihira niya ako. Mayo nga niya kaming municipal architect sa haloy ng panahon na dapat nga iyon magdesenyo, magplano kung anong mga magagayo na proyektong pwedeng gibuhon suya na Banwaan kabuhi. Tapos sinabi pa niya na tinatandaan ko nga sa mga nagiging Miss Universe, kadakling mga dakulaan na nguso, pambihira niya ako. Halakbang ang lalawgon. Iyo yung manang gagarana. Bako uman nga so abang gagayon nan iba. Arog nga ni Venus ra. Dan Banwaanin bato. Kunya na brown bagaan kulay kan na kutis ni Venus ra. Tapos an sayang tindogon hababa sa naman. Kundi sabi nga ni kan beauty and brain man. Pag namimik apa na ang sarong tao, nagayo na. Pag pinag-retoke na ang lalawgon kan mga federasyon, pero nagiging artista man ang makanos na lalawgon kan sarong tao, sarong babae. Minsan, garo man artista baga. Pag na personal man, ibang artista, abang kakanos man, pero pag namimik apa na, diyan muna nahiling ang kagayunan. Kaya sa Banwaan nga kan buhi, sabi ni Mundit, dapat niya digdi igwanin municipal architect. Tangani ngayang ang Banwaan kan buhi, mapagayon. Ako ngaya, bako man ngaya akong famous. Kunyan sa ngaya ako known na tao. Bistado. Na marhay makiba. Garo man parehas man ka na estruktura ni Konsyal Sani Maestrado kan syudad nin Iriga. Mabuot, simpleng buhay, simpleng lalaki. Marhay makiiba sa mga tao. Na dapat ang sarong politiko, bakong takot sa tao? Si Inday Sara baga, takot sa tao. Naka-armor car pa kan magbisita digdi sa probinsya nin Camarines Sur, asin dyan sa probinsya kan Albay. Pambihira, anong klaseng kandidato pag-arog kayan? Pero may kinakatakutan ining si Inday Sara. Hoy, good morning pala sa UNEP High School Batch 87. Sabi ni kabats na Freddy Pangay, gwa naman daw mga kumpleanyong masilibrar ngunya na Pebrero, pambira niya ako. Kaya abang-abangan tan naman niya classmate. Maray talaga ining intelligence network si classmate na Freddy Panga. Dahil yun aram may mga pag-aram kan mga nagbe-birthday kabats. Makonselo man si Freddy Panga. Oy, kumusta palan sa mga parantabay niya to dyan sa ano yan sa Antipolo Old Nabo Camarines Sur, sa agum ni Grande Celeste, nagselebrar kan sa iyang kumpleanyo kan nagtalikod na aldaw dahil taman lamang nabati si Shirel, si Madam. Sabi nga ni Gandawa Hori, nakaka pag-greet pa man giraray kita. Hey, good morning ki Chit Belmonte
dyan sa Laguna. Hindi ako, suya na naman ako. Ako sa namang gawd ako, pati sa mga taga-barangay Santiago, tauda na naman kuryente. Kababayad pa sa nasapon, ay pambira man na, serbisyo ni kan Kasoreco 3. Pagali ko duman, mayo pagiraray kuryente, ano na yan, masarong oras na. Dahil man nagpapasabot ang Kasoreco 3 kung ano ang rason. Dapat paaramon ang mga member consumers. Igo palang digding momentary power interruption in parts of Camarines Sur on February 12. Kabali na gayod. Feeder 1. 6 a.m. to 8 a.m. and 5:30 p.m. to 6 p.m. Affected Kasoreco 2, Pili area, Kasoreco 3 and Kasoreco 4. Ang rason, transfer of loads for the annual maintenance of the transformer at Naga substation. Specific areas shall be determined by the electric cooperative. Salamat sa Kasoreco 3. Saka sa National Grid Corporation of the Philippines. Bako umampalan ang brownout na ini, courtesy kan Kasoreco 3. Kundi courtesy kan National Grid Corporation of the Philippines o ining NGCP. Pag abot sa bagay na yan, dapat maaraman tulos ka na publiko. Siyempre, ang mga member consumers naglalaom na iguanin supply na kuryente. Bakong pawara-wara. Minsan makasuya baga pag sigan buro brownout, nagkaka-route po ang mga appliances. Siyempre kung dahil man aram kan mga member consumers na pagpaparapurupalsukon garo pigraraw-rawan an ilaw bako man Pasko, takul po ang mga naapiktaran. Maray sindakan tagarupig kakawatan ang mga member consumers. Herak man sa mga member consumers na mga tultul man magbayad. Tapos pinupurutulan pa pag sarong bill sa naday ka makabayad. Dapat pakarayon man po ang serbisyo. Tama para kontra ka mo sa Bicolite and Power Corporation. Dahil po sa sinusurog ko ang Bicolite and Power Corporation. Kundi pakarayonin doon sa indong serbisyo tanganing ang mga member consumers makontento man. Kana serbisyo sa mga member consumers. Sa naghihingawa man niya na magbayad bulan-bulan. Pinagbabadgetan ang pambayad sa electric bill. Kaya dapat tauan manindunin na magayo na serbisyo ang mga member consumers. Kung itinatao nindo papurpalsok na supply kan kuryente. Nagkapirang aldaw po sa mga nakaaging aldaw. Grabe ang pabro brownout. Kung ano daw nangyayari sa Kasoreco 3. Talagang ang mga member consumers suyado sa arog kaya na serbisyo pakarayon. Ipaaram tulos kung magkakaigwanin brownout tanganing sabi nga ni kayan dahil magkasuruya ang mga member consumers sa laog kan Rinconada area. Kamungani sinusuportaran kana sangguni ang panlungsod kan iriga may resolution na minataong suporta sa indo na dai malaog kan Bicolite and Power Corporation ana Kasoreco 3 dai makuhaan prangkasa. Tapos may suporta man halis sangguni ang bayan kan banawanin buhi. Para sa kuya dapat magkasararo ana mga sangguni ang bayan. Kada banwaan digdi po sa Rinconada area na nasasakupan kan Kasoreco 3. Ipaglaban ang diretso.
kan mga member consumers ha bakong diretso sa nakan kasurekotri. Minsan ani pinaglalaban kan kasurekotri bako uman so kapakaanan kan mga member consumers. Mga pansadiri man na interes garo man politikong iba. Dapat so interest kan kagabsan na mapakarhayan sa indong serbisyo. Ako, binsido ako sa padalagan mo niyan kan kaso rekotri. Kaya alangan paboro brownout saro yan sa dakulang problema. Sa laog po kan kaso rekotri na sagkod mo niyan dahil pa nare-resolveran. Beno, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, makadiyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian, maka-Pilipinas, maka-Pilipinas. Gabayan ng Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming Panatang Maka-Pilipinas. Iboboto ko, Maka-Pilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat, siya'y di mangiiwan. Siya ay makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan, siya'y makakapayapaan. Iboboto ko ang isang tao na makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Balagos po kita digdi sa tuyang programa. Good morning pala ki punong barangay Widin Salvadora kana barangay Santo Domingo digdi po siyudad kan Iriga. Asin man ki Conchal Dante Oliva. Saka ki Franz Bardonado Onyedo. And syempre ki Clito Rabago. Kumusta po kamo dyan sa Barangay Santo Domingo sa kaki former Vice Mayor Buboy Villanueva sa kaki Ma'am Empay sa kaki Bert Martinez una ko ito igpaparaapod na BM Bert Martinez baka niya ako ang BM yan board member ito pala Bert Martinez man sana. Ay, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan sa Barangay San Isidro sa Nakings Fall Water Refilling Station sa tubangan ka na San Isidro Elementary School and
And siyempre, good morning Mampalan. Kagawad Daday Robles Moralio. Si Ate Milet. Diyan sa Masuso. Pagmati ko, dakol na naman nagpaparigos ko niya. Uy, kasuod Dordi Malas, itong nagtitinda nin meswa dyan sa wet market, nagrampaog po. Napahalnas. Binuhat kan mga nagsasaod. Hirak man. Babae, medyo may edad-edad na pati. Ini po, kapabayaan ni kan mga naglilinig dyan sa Iriga City Public Market. Saka mismo ni Dr. Laurie Leon Nagrampa na market superintendent o market supervisor. Dapat pakilinigan man po ang wet market. Daw ayan wet market. Kay puwan man yan limpyan. Bakong nag-ano-ano na. Mahal na so na. Laboy-laboy na yaon dyan sa wet market. Hoy, kumusta dyan sa tugang ni Manoy Dani Centillas na may karihan dyan po sa mga tura-tura seksyon. Ay, turo-turo, anong manta tura-tura? Pag tura-tura pala itong apatan na tulong-gulong, mga padyak. Padyak na di makina, padyak na bisikleta. Kumusta mga parapadyak niya to dyan sa Merkado Publiko po, kan syudad nin Iriga. Si Madam Jera. Madam Jenbera Pambira. Nagkaka birilot-bilot na ba kita digdi. Para kulog yan sa kuyang likod kay puwan kay niyan para masahi. Meron naliputan. Hindi ngon yan, kamahal naman ba kan mga para massage therapy. Hindi nga sa oro inutan mi 600 ang pagpa therapy. Hindi naman mangga sa mga parahilot minsan graralagtok na bagan sa imong ugat an sa imong tulang dahil man na halian na ul-ul, sabi nga ni ikayan kan sa imong hawak nalalanog lang itong mga sanggatoso na parahilot lanog man an sa imong hawak nagraralagitok-an sa imong tulang. Mainom kanin mga pain reliever na sabi. Kaya minsan kung ano-ano na sa nabagaan ginigibukan sa tuyang mga kababayan para mas sana magkaigwanin na hanap buhay. Ano ba nga may mga punerarya hanap patay. Lampas sa rong dekada ng naging serbidor kan syudad nin Iriga. Haloy nang nagserbi sa mga Irigenyo. Asin mo niyan, padagos na maserbi, padagos na mapursigi sa obhetong marealisar ang mga planong mapagayon ang Iriga City. Architect, Councilor, Sunny, Magistrado, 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 Magistrado. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Dagos po kita digdi sa tuyang programa. Morning Mampalan kaya
Nora Noarin dyan sa Villa Ignacia Resort. Maray pa si classmate na Nora, may resort na dyan po sa San Agustin, digdi sa Ciudad Can Irga. Kaki Pinky Gascon Greenard dyan po sa Paris, France. Antan agum foreigner. Haro suportado kan French government. So mga ibatang kabats, ka-classmate, James, mga asinsado na ngunya na. Nagraray na ka mga buhay ah. Baga na kita sana nababayaan. Sa bagay, kuman panahon na maramraman man kita nila. Sabi nga ni kaya na kun kamu yaon sa kamurawayan, rumdumaman kami. Sana na ibang mga ka-classmate, mga kabats, man iba-iba sana ang destinasyon kan buhay. Igwang mga nagtitios man. Dawa anong pagparapagal, digdi sa kinaaban. Kung talagang bako para sa saimuan swerte. Kundi dahil man kita naghahangad, sabi nga ni kaya nin makaarog sa ibang mga abang yayaman, arog kan politiko na iba na nagpaparayaman. Minamaot talang simpleng buhay, mayo kitang naaapi, mayo kitang naaapakan, digdi sa kinaaban. Kung igwa kitang maitatabang, tabangan ta. An sa tuyang mga ka-classmate na o kabats na naghihikahos. Kada kulang bagay po baga digdi sa kinaaban ang nakakatabang kita sa satuyang kapwa. Garo magian sa partikan sa tuyang buhay, magian sa pagmati niya to. Naigwa kitang mga natatabangan na mga nangangaipuman. Takon minsan masakit ang pagbuhay po digdi sa satuyang nasyon, lalong-lalo na ngunya ng mga panahon na nagrulumpatan ang presyo kan mga barakalon, presyo kan gasolina na halos maabot na nin 70 pesos ang kada litro. Ay ano ng gobyerno tayo ni? Nuwa rin daw mababag o baka sa sunod na pagtukaw kan mga bagong ilihidong opisyal kan sa tuyang nasyon, maresolberan lamang ang problema sa krisis kan ekonomiya. Sagkod ngunyan, kadakol pa pong mga kababayan kitang dahi pa nakaka-recover kan sa indang pagbuhay sa mga nawaranin trabaho, magin sa transport, magin sa mga darakulang mall na nagbarawas ni trabahador, mga empleyado. Darakan COVID-19 pandemic, lugi po ang ibang mga negosyo sa tuyang nasyon. Ang ibang aning mga nakaulay kung naghahapot. Ano kaya nga yata arog kay ng sistema kan gobyerno sa nasyon Pilipinas? Sa ibang nasyon ngayon, sa mga OFW na nakamati man ka na buhay, kan sistema kan gobyerno sa ibang nasyon, pag nagpupuli digdi sa Pilipinas, ay ano na ngayang nasyon Pilipinas ini? Bilang sa nangyayang nagpapararayaman, mga dayuhan pa, uripon ng mga Pilipino, kan mga dayuhan na iyo ang nagpapayaman, digdi po sa tuyang nasyon. Kadakli pong mayaman digdi sa tuyang nasyon, mga Chinese. Kontrolado pati ang negosyo,
pati nga ang gobyerno gusto ng kontrolon. Dapat ba kung arog po kayan? Herak man sa satuyang mga Pilipino na kita naan ginigibong dayuhan digdi sa satuyang nasyon. Gusto na kitang palupadon. Pahalion sa nasyon Pilipinas kaining ibang mga kababayan niya tong Chinese. Ang teritoryo, ang West Philippine Sea. Kaput na baga ka na nasyon kan China, pambihira. Kita milita sa sadit na nasyon, mayong panlaban, na mga garayo na pangangyera. Kaya pasil sa nang sakupon ang teritoryo kan Pilipinas, kan ibang nasyon, lalong-lalo na kan China. Kapag abot po sa negosyo ang nasyon ka na China na mamayagpak na digdi sa interong kinaban. Ngunyan ang paghiling sa Pilipinas, mga oripon kan mga Chinese. Ay, maluyang nasyon ngayon ang Pilipinas. Dahil nga kayang lumaban sa samuyang nasyon bilang dakulang nasyon ang China. Ang mga Chinese po, dahil man niya nakakabirelo duman sa nasyon kan China. Sa bakong demokrasya, limitado ang pagpayaman ninda sa indang nasyon. Ang pagnegosyo ninda, kung yaon sinda sa China, gobyerno ang makontrol. Narog sa nakainan, dapat mong sarayon na kapital sa imong negosyo. Poderoso ang gobyerno bilang komunistang nasyon. Kita po digdi, grabe ang demokrasya, kaya inaabuso man kan ibang mga Chinese na mga negosyante. Maabot po ang panahon, baka magkatutuan kasabihan kan ibang mga nakaulay ko na ngaya we are province of China, Republic of the Philippines. Pero nangyayari na nga ni. Makahirakan mga Pilipino. Isay daw na presidente ang liwat ibabangon ang Pilipinas sa krisis sa ekonomiya. Grabe po ang krisis sa ekonomiya kan sa tuyang nasyon. Grabe ang utang kan nasyon Pilipinas sa ibang nasyon. Sa World Bank nasagkod ngunya nagpaparalobo sa nanutang. Tapos sabi kan iba, ginagamit sa naman yan. COVID na yan, kan gobyerno, kan departamento, kan salud. Nasa likod man yan sa tuyang presidente. Si Presidente Duterte. Sa mga kalukuhan na nangyayari, digdi sa pagbakal kan mga pambakuna sa mga Pilipino. Nagkakaburukingan na po baga. Maray nga ni Iguaman senador na nakikipag laban dyan sa Senado. Inisa nang sa Parmali. Ay baga nasisimbag. Habong magsimbag ang presenting administrasyon dapit sa nabutbuta na anomalya sa Parmali ni Senador Gordon. Anong itinatago nindo? Buroking na kamo sa indong mga kalukuhan dyan sa gobyerno. Ini man si Secretary Doki. Ay mo man maaraman kung ano ang dalagan ng otak ka ini. Kapit tuko. Sa posisyon habo na pati maghali bilang sekretaryo kan departamento kan salud na kadakol mga anomaliyang dahil niya nare-resolveran. Dahil niya nasisimbag.
kita saludo kita duman sa mga opisyal kan gobyerno na nagre-resign pag nabutbutanin anomalya. Kaysa duman sa mga nasa posisyon na an iba daing supog. Isinusuka na kan mga namamanwaan da grabe ang mga kalukuhan na pinaggigibuan. Iba proud pa sa sadiri. Pambihirang buhay tayo sa Pilipinas. Kaya dahil po maasenso ang nasyon kan Pilipinas kung arog kanyan mga yaon sa posisyon an iba. Bako uman sincero sa sendang pagtrabaho bilang servidor kan gobyerno kan mga namamanwaan. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kaya pag-abot sa arog kay ni pong sitwasyon digdi sa tuyang nasyon, dapat sa mga magiging leader niya to pakarhayon ang mga programa sa agrikultura, kadakol pong mga pangangaipuan mga paratanom na daiman na itataong tultul ang pundo kan gobyerno para sa mga nagtitios na mga parauma paratanom. Kaya nga ni minsan kadakol po bagang reklamo sa Department of Agriculture na nagkapira sa naman ang nakikinabang. O pag-abot na naman digdi sa Coco Levy Fund na pinagahalat na sa ng release. Ang ginibo po sa Coco Levy Fund, ginibong trust fund. Aro pig patubuan kan sa tuyang gobyerno, pigdilihin siyam pa. Samantalang sa mga paratanom ito ninyog na dapat i-release tulos. Kumbaga pig parakaltas ito sa mga paratanom ninyog na nagpipisar ni na kopra sa darakulang kumprada. Kwarta na ninda pig iipit pa kana gobyerno. Pig para patubuan no kung talagang tultul ang gobyerno nagtubo na di nagrahay na para kuta duman sa mga paratanom ninyog na mga nakalista na dapat haloy na po yan na pinakinabangan. Ano tangon yan sana matatapos na lamang ang termino kan sa tuyang presidente? Pig para ulang man duman sa kongreso ang pag-aprobar kan pag-release kan Coco Levy Fund. Ngunyang kaya tama eleksyon ha. Yaw na sa trust fund. Pigahalat na sana na i-release halawig pa ang proseso. Sabi nga ni kayan. Ano taarog kayan ang sistema kan sa tuyang gobyerno? Na dapat ko ta itauna sa mga tao ta duman sa mga paratanom ninyog ta sindaman po ana pig para kaltasan kan panahon. Isa'y pwedeng basulon kayan. Di puntong dating Presidente Marcos ta nagpuan-puan Coco Levy Fund kan panahon ni di puntong dating Presidente Marcos. Hasta nakaabot digdi kay Presidente Duterte, bilyon na ang kwarta na yaon sa Coco Levy. Napig para kaltas sa mga paratanom ninyo. Tagkod ngunyan day pagiraray na i-release, day pagiraray na papakinabangan. Sa tultul daw yan. Kaya ibuto nindo si Bongbong Marcos. Kumbaga anong mapala na naman kan nasyon kan Pilipinas. Ako po pagkapuon ko pagkainaki na sabi nga ni Ken, namulatan ko na. Naan presidente si dipuntong dating Presidente Marcos. May mga ginibo man siyang karahayan. Dahil tayan hinahali. Dakol man siyang nagkaharaman na darakulang proyekto pero dakol man na danyara na buhay ng mga Pilipino. Ang buhay kan mga Pilipino kan panahon kan magin diktador ang dipuntong Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Sagkod ngunyan ang pamilya Marcos mayaman bagagiraray. So mga dapat ibalik na sabing
mga hinabunan nindang yaman sa gobyerno. Ay, man po baga na itatawan problema pati sa satuyang gobyerno. Itong mga parasequester, yung nagrarayaman, dahil man itinatao, duman sa mga dapat tauan na tios na mga Pilipinong pig para loko kan mga nagtalikod na administrasyon. Tapos, grabe pating yayabang, basta BBM muna mo. Dahil na maturutan nyo, digdi sa nasyon kan Pilipinas. An grupo kan BBM. Pambihira niya akong buhay tayo ni. Dapatan mga Pilipino mag-isip. Tutol-tol na leader na ibabangon sa kapag tiusan, kasakitan ang nasyon Pilipinas. Bakong ilulubog pang lalo pag abot kan panahon. Adaw, ang pamilya Duterte, harabo naman bagang magharali po sa posisyon. Nagsenador na sana si dating si Presidente Duterte. Inday Sara man. Mabi si Presidente, iday na bagang mga kasawaan. Ano ba po kaya mga politiko digdi sa nasyon kan Pilipinas? Puro pamilya, dynasty. Habo ng butasan ang posisyon sa gobyerno. Diyan po nagtitios ang nasyon kan Pilipinas. Dahilan sa sabi nga ni kan digdi sa tataramo na taga-iriga ka mga angap sa posisyon sa ibang politiko. Dapat sa sarong lugar saro sanang pilyedo. Saro sanang pamilyaan mag-posisyon bakong puro na sa gusto kaputan kana sarong pamilyaan lambang posisyon maging alkalde, gobernador, congressman, sarong pamilya na sana ang bubugtak sa sarong probinsya, sarong banwaan, kaya po dahil nag-asinso ang nasyon kan Pilipinas na dynasty. Tapos sinda na sanan mga poderoso sa sarong lugar. Dahil mo na maturutan nyo, siyempre sarong pamilya ang nagkakapot, halimbawa gobernador, so saro. So saro man, congressman, so aki. So ama, congressman, so aki, gobernador. Ano pa? Mayor, so aki. Gabos na sanang posisyon gustong kaputan kan sarong pamilya digdi sa tuyang nasyon sa batalyanin politika. Sa manlain-lain na distrito digdi sa probinsya nin Camarines Sur, sarong apelyido sana. Sana sa partido area. Haloy na po bagang panahon na mamayagpag ang pamilya Pentebella pati magurang naging mayor si agom ni dipuntong dating speaker Noli Pentebella sa Sangay na taga Bato si Mama Evelyn Pentebella. Tapos aki mayor kan nagsalida na naman kan Sangay si Mayor Joby Pentebella. Tapos sa Tigaon si Chiki Pentebella. Digdi man sa probinsya nin Camarines Sur, congressman si El Villaperte, governor si Mix Villaperte. Ay ano na yan? Ay nakamo nagsarawa sa posisyon. Itaw naman indo sa iba. Saka mo abang yayaman na. Kadakol pa man na gustong mag-arasensong politiko sa probinsya nin Camarines Sur. Halos ang pamilya Pentebella saka pamilya Villaperte. Hindi po sa probinsya nin Camarines Sur, dekada na. Na sinda po ang nagkakarapot. Ay nga, idigdi sa Rinconada area ta
nalaugana kan ibang pamilya. Undan problema man ta, linalaog na kita. Kan syudad kan Iriga, kan sarong pamilya na nagkukontrol kan probinsya nin Camarines Sur. Ay indang buhay. Kaya sabi kan iba, nakaulay ko dapat niya, change all. Kung pwede, gapos, ribayan ang mga datihan ng mga politiko sa satuyang nasyon. Baka igo ang pagbabago, mag-asenso ang nasyon kan Pilipinas. Kaya ano, inaabot na po kita na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Palado technical si James Oco. Sa information si Jimmy Guanzon. Naman po sa transmitter si Joanner Dibillas and man Rodel Cesar. Kaliwat sa otro Sabado. Kita po girarayan mag-irebahan digdi sa programang Magmuya-muya kita tod sa Indo ni City Councilor Sani Maestrado kana siyudad nin Iriga. Ako po si Philip Barasay na nagpapadyos mabalos kan sa Indong daing sawang pag-antabay.